Selamat pagi. Okey. Aku bedau mandi tung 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 tung. Dah mandi mandi mandi. Aku terkejut bisi ular gin, bisi ular. Tong salah peda aku. Ular ripong ya, ular ripong. Hai. Hai Alin. Hai Alin. Ali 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 Alin. Tok Alin. Okey, kita buka malu. Lah. Mana pun dia aja. Gulai cabai, orang panggil gulai cabai. Agak ya tu. Gulai cabai enda ulih. Laban mayuh bala batu. Jadi sida ngai gulai cabai. Mana pun putih aja. Putih aja lah. Okey. Cukup. Hello, sapi. Baru terang. Okey. Mayuh mayau kami au satu, dua, tiga. Eh, salah ulang. Satu, dua, tiga, empat, lima. Agi bisi agi. Kedak bejegau. Gom, gom. Kenapa kamu tidak sekolah? Hah? Beli coklat. Kenapa beli coklat? Kenapa tidak sekolah? Boleh. Hah? Bawa coklat. Cakap betul-betul. Apa kau tidak sekolah hari ini? Okey. So, ular ipung kitai. Aku nak nemu sapa boleh tu. Tiba-tiba ada bisik je aku ke dapur tadi. Nya aku asuh orang mandua ya. Okey, mohon maaf au hagai. Tu nama tu. Perut dia kenapa? Labak aku sigi perut dia. Nah. Dia celum tu. Ular hipung. Buka merik garam. Eh, macam lo. Garam. Gula kipai. Eh, kita terus masuk kicap. Kita guna kicap tu. Okey, tu kita nak bawa kicap. Tipsi cabai, gula cabai. Sebenarnya apa ada cabai, bisa cabai. Tanya ambil bala batu. Nak boleh makan pedas. Oh, sedap. Lemak dah makan ripung. Oh. Okey, geng, jadi tu pisah aku tu untuk nak pedas. Jadi aku tu tak gulai aku cabai. Okey. Okey, aku nak cabai inggit, cabai dah blender. Nah, jauh kami tu dah ada ya. Aku nak dua, ambil pedas. Ini pedas. Waduh. Okey. Dah mansau.